Ato yung nga din ti pakasaritaan ni Lupin. Naimbag nga oras mo manong June. Kaya't kumamat paipatangatang ti pakasarita aken ayat ajak tupulos malipatan. Nakababain da ito ngam uray. Tabarang makaibati iti adal kadag iti padak anagayat iti alanganen. Alanganen kunak tadyak sigurado no talaga nga ay ayaten nakmet ti babae nga inayat ko sakbay nga impaay ko ti amin akayat na. Kastoy ti pakabuklan ti istorya ti ayat ko manong June. Adda babae ana inlabak anamamok iti maysa nga inuman iti asideg ti pagibagbagsakan iti nateng. Sa dino deta pagibagbagsakan. Ijay ba trading post? Wino ijay inbat? Wino ijay agri Pinoy. Oh yeah. May sa Tagalog daytoy abalasang. Napintas ken ubing pae. Agtawan iti 19. 21 met titawan ko idi. Rima. Ti ipanagan ta ken kuana. Nainlabak unay ken kuana manong ket kayat kukuman nga asawaen. Inarum ko adagos ket mayat met ti pannakisama na kanyak. Isu apa nagriknak ket kayat nakmet. Iso agi magetak idin amang ibiyahe iti lugan ni tatang ko para karga iti nateng ama ipan iti paglakwan iti nateng. Ti kayat ko kumapay ket inaldaw kumati biyahek ngem saan met mabalin tahan met nga inaldaw ti apit. Karkarga ngamin tinateng ti kalugaran mi nga awan lugan da. Ket tunggal agbiyaheak saan amalanganan amapanak iti inuman nga ayan ni Rima. Aginumak ijay aging ga amaibos ti porsyentok. Kas driver ti lugan ni tatang ko. Ket no daddo mapay magastos ko ti bingay ti lugan. Ket kanayon ko nga ulbudan ni tatang ko. Jak ibagano mano ti husto a kilo tinatang akargak. Bali kupitak ti bingay ti lugan mi manong June. Ik-ikak ngamin iti kwarta ni Rima. Gapot ay ayatak unay. Basit kano ngamin ti sweldo da iti inuman. Kasta ti araramidak basta agbiyaheak. Agingga asinong batanak ni Rima. Naragsaka ka pirmi gapo iti panang sungbat na kanyak. Tatalaga ngamin nga ay ayatek ni Rima. Agingga nga adda napasamak kada kami. Tunggal agkita kami. Karkaro manen na nainlabak ken guana. Ket kunak nga yawid ko ni balay mi. Ngem di na kayat. Saan pa'y kano ang nakasagana nga agasawa kami. Taag trabaho pa'y kano para iti pamilya na. Tamarigrigat lang kano ti panagbiagda. Isu akar-karo nga ikikak iti kwarta. Tama asya nakken kuana. Iti may nga aldaw nateng dananang kentatang ti kargak ama ilako. May sa alod teripulyo ket mayat ti presyo teripulyo idi. Oy baka idi mabot ti nga gasot. Ti may sa kilo ha. Ijay nga timpang. Dakkel ti napaglakwak idi. Isu adakkel agatad ti igem ko idi a kwarta.
Kaduak idi ti maysa nga insan ko ang nagbiyahe. Gapot na mailiwak idi kini Rima. Napan kami naginom iti inuman nga ayanda. Madanaga na kidi. Tadakkel ti kwarta nga igem ko. Isu aginudwak ket impaigem ko iti insan ko. Naginom kami. Aging gaan nabartek kami. Idi agparbangunan nga awanan ti customer iti inuman. Inawis ko ni Rima. Maturog kami iti sigod a papapanan mi. Pinaturog ko ni insan ko iti pwesto abagsakan mi iti nateng. Ket napan kami kini Rima. Iti lodge a papapanan mi. Ket kas iti sigod ada nangyari kada kami. Agingga anakaturugak. Naaldawanak idi Manong Jun. Alas 10 idi agriingak. Ket idi agriingak awan ni Rima iti iddami. Bigla ka nakarik na iti danag ket kinita ka dagos ti bulsak. Anang ibulsak iti kwarta abayad ti repulyo ni tatang ko. Kaslaak mabangag. Mabangag na talaga tinusar mo. Kaslak mabangag. Idi jak meten na sarakan ti kwarta nga imbulsak. Tinig sa kadagos ti insan ko tapno umay iti ayan ko. Tawan pagbayad ko iti lodge. Kalpasan dayta napan kami adagos iti inuman nga ayan ni Rima. Ngemawa ni Jai ni Rima. Pinatawag ko kadagiti kakadwa na a waitress. Tadi na sungbatan ti tawag ken text ko. Ket kunana anagawid ijay lugar da. Dita anahimas masanak iti kinapudno nga intaray ni Rima ti kwarta nga igem ko. Imbagak adagos iti boss ni Rima ket kinunana nga inak iblater kadagiti pulis. Ngemjak napan tamabainak. Ket idi paawid kamin pirmi ti babawik. No apay ajak imbati kini insan ko ti amin na kwarta nga igem ko. Ket dita ana amiris ko asa anak apudno nga ay ayaten ni Rima. No di ket ti kwartak laeng ti kayat na. Agsangsang itak nga agmanmaneho iti panagawid mi. Ang tatal namot ni insan ko amadandanagan para kanyak. Gaputa muna ngamin ana uyong ni tatang ko. Tinulag ko ni insan ko nga ibagami kini tatang ko nadukutanak. Mabut-butengak idin aglalaok ti marikriknak. Agingga anakasangpet kamin. Dita asimango kami kini tatang ko. Ket idi ited ko ti kagudwa tinaglakwan mi nang rugin nga agunget. Abiruken na ti kagudwa pay ti kwartana. Nagnerbyosak ket jak na ibaga ti rason a pinraktis mi kini insan ko nga ibaga. Talaga nagpraktis kayo pa iti rason nyo. Sabali tinaisawang ko gapo iti nervyos ko. Ket imbagak nga saan da nga in full paid ti bayad tin nateng. Jak na panunot at tawagan na ti suki mi abayer ket dita anabistuak. Pag idap na iti cellphone na timawag iti buyer napigsa.
napigsa ti imbulos na or napigsa adanog ti imbulos na iti rupak. Diyak amon tinapasamak, tabigla na idep ti puot ko. Gapo siguro tagkakapsutak. Gapo iti hangover, puyat, bisin, gapo ta saan kami agayam anangan, iti daydi nga aldaw. Ayo. Basta pa alas 12 mo. Ken gapo iti danag ko. Ken gapo iti kapigsa, ti danog ti rapas nga ima ni tatang ko. Nanak-outak. Iti may salaadanog na iti rupak. Ket idi awan gayam ti puot ko, inimbestigar na ni insan ko. Ket gapo tamabutang ni insan ko, impudno na ti amin. Nagsubli ti puot ko nga agung-unget pailaeng ni tatang ko. Iso ajak nagmulmulagat. Kenjak nagkutkuti. Tapno di na madlaw ang nagsublin ti puot ko. Aging ka asimbangpet ni nanang ang naggapo iti garden me. Ket kadwa na asimbangpet ti asok. Ha? Asok. Ket idi makita nak ti asok ang nakaidda iti datar. Dinil padilpatan na ti rupak, ket kapilitan na bimangonak, tasabali ti angot tingiwat ti asok, taadan sa nakan na, asaan ang nais-nais. Kanya nga itikin ng aso. Nga indilpat na di tarupam. Palalo. Apag kutik pailaeng. Binitatay nak ti amak. Ket binugbubugbog nak. Inanawa met ni nanang ni tatang, ket nagsangsangitak ang nagpakpakawan. Dita nga imbaga ni tatang, sukatak, di kwarta nga intaray ti babaik. Nasyan kanyak ni nanang, ket binagbagaan nak lang. Inaldaw mo, anapudot ti ulo ni tatang ko kanyak. Ngam, maawatak. Tasyak mo, tinagbasol. Kalpasan ti 1 week, medyo may ikatan ti black eye ko. Ket nagpakada kada tatang kinanang ko. Ngayon nakmakimaneho iti pang biyahe a van. Tapno masukatak, ti kwartada. Kanti may sa arasun ko, katapno birukak ni Rima. Taamwak, no apay nga inaramid na kanyak, ti kasjay. Ket nasaya at akmet kenkwana. Ngem tawen tinaglabas, adya ko nakitkita pa'y ni Rima. At dati na minsan na panag-text na idi nga agsorsorry. Tama kon konsensya ka no. Ket kunana abayadan nanto kano no addan to makwartana. Ngem jakon nang anam na main dayta. Daytan. Tinaudi a komunikasyon mi kini Rima. Ket ita nakailiw-liwag ako en Manong Jun. Nabayanak meten ti kwarta ni tatang. Ket nagsubliak meten dito'y balay mi. Adamet ten nobyak apadami metlaang gumagarden ti parents na. May sa maestra dito'y lugar mi.
ket yururnungak ti pagkasarmi. Na istorya ken kuana daytoy a pakasaritaak ket pirmi akat katawaanak. Pagyamanak taman nakaawat met. Agpatinggaak dito yan manong June ket sapay la kuma. Ta nakaibati iti adal toy pakasaritaak. Toy pagayam mo Lupin. Wala nagatil di karabukob ko. Talaga nga ibuolos ko ti katawa. Nagasan mo na ito. Yun. Ingay nanggagan ti pakasaritaan ni Lupin. Ayan. Mayat itan ti love life na. Kaya't na lang ipatangatang dahil dyan pakasaritaan na ta para kano kadagiti pada na nga nagayat iti saan asigurado agasam din nga nangyari niya ikikan na iti kwarta ngami din na minsan intaray dati dakalagatad nga imbulsana tapos dinahanog ni tata. May sala adanog na knock-out. Ay nako. Ado makarelate. Nagi mahilig na mapanidya inuman. Karkaro na nakalako da itinatang. Ay. Thank you pagayam Lupin niya. Iti da iti apakasarita amni nagaduti. Nagado nag-react. Haha, suspenser ko na ni Florenda Kimpaoy. Tayo si Donato Bitin. Saipian malaas din nitan anya kano. Rima katribo indara mala. Rima ribu. Puti kita rima ribu. Pagayam Lupin. Talaga nga, lupin ka talaga. Malupit ka. Sakbay man ngayon nakagbasa ti agluplupias nga wahahahaha. Puro hahaha. Mut ito yung text yo. Sagutan ka pa iti may sa sunata, Lupin. At dapat nabatbati 17 minutos inte pa nagkakadwa iti programa tayo harana. Laka nagado ti pinagsakit mo ti tiyan na iti kakakatawa. Kuna na dito ikaw na nag-react. Kan ka letter kan ka letter sender. Apay ngamin nga nagtalag ka iti di mo am mo. Uray, tanaragsak ka. Hehe, kunana. Uy, gusto nagado ang kumabasa amin. Ha, day tagami na alam nga kinaluklokom so nga kunada nga maudi ti babawi. Komedya. Unayin poor parents ta natakaw jay kwartada. Poor parents ta natakaw jay kwartada. Adyo. Nginton ma-inship dat ni aso.
Good job, mother. Lesson mo data ading. Agannad ka next time. Yeah. Arangan to ay. Pero mingingik nita na istorya. Tamtamim, day tagamin. Kuna naman. Good evening, sir. Ayaw. Palalo katawa mi nga nakaidangag dengdengag dita nga istorya. Usto ta pagadalan ti babbaro nga gardinero kon bumabalitok palalo kay man sa oh, gardinero kung bumabalitok ka no. Sir, baka ko na nga jay babae. Tinangdil patiro pa na iso abim mangon eh. Sir, nagkapi ka ba? Yun niro, daw ang kapik nga eh. Di ko makapi nga ko, anyawag na di ayan. Di gapo di taatok na yun, di ay. Di nakasasing tapos buyatam nga eh. Ano bang tawag doon na kape? Minsan ko lang natikman yun eh. Yun oh. Yung Benguet blend na coffee ba? Tapos bubuksan mo. Tapos pagkayangam ijay tasa. Pagkayangin. Pagkayang sa buyatan tidano nga napudot. Yun. Barako instant. Pero original talaga. Hindi siya 3-in-1. Haha, waitress pa more. Wahahahaha, kaslam amok day ta texter. Ako na named day to. Sino? Taga ano? Guray, basaak day to. Dado mga text mo dito eh. Amamom di ay. Amoy bagbaga. Sayang ti bayad ti Repolyo Intaraydan. Apay gamin nga ang kanagpanunot nga usto. Awanen na intaray di babae nga awan mo't konsensyana. Dahil tatigong gunam alalaki. So nga haan kayo agtalag ti daduma nga babae. Yun, daduma lang ha. At dapay aso ah. So nga ita, agnakam ka. Alakat ano sa mabayadan ti kwarta ni tatang mo. Binayadan na kanuan. Kita man na. Ta baka mapaay ka manin. Salamat, purita gayam na. Buwahahaha, lupin. Yun lang. Ganda naman ng tawa mo, sir. Nakaka-inlove. Nyamot. Ano man lang katawan? Good night, Kuya Jun. Mua. Ay, ito mua na. Ito mua. Mua. Ada apog ka na nagawid na. Mua. Permimot dayta nga experience mo. Osto ta charged by experience. Permit ilak ko dita dayta nga istorya. Tam-tam muna naman din sa mukhang babang ata siya sakpap. Naman at least may atinding to. Yun lang. Ha. Anya ka no? Anya ka no? Sigayam go aliyay. Diyan mo, diyan mawatan. Baka jaikin nanti aso. Madik. Sabay kumata day ta teacher ket saan to nga mangyari kada kayo kini Rina. Sige agurnong ka ta ikasar mo. Good luck. Una naman. Ay bandak man wag kasar ka. To may ko istoryahin dayto yun kasar mo. Good evening, sir. Wahaha, grabe nga tawak ga po iti aso ni Lupin. Ay, aso din nakakatkatawa ka na. Kan ka Lupin. Sang nga bali.
Ta ka. Uray nagbukol tarupam ti disnog ni tatang mo from Layad. Ayan, nabango nag isas istoryam kabsata. Sapay ko mata nangeg ti kakaduam nga babaro. Dakkel nga adal dayta uray grabe ti katawak. Hehehe. Good evening, Sir June. Ha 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 ha. Maidop ti kanya ano. Makaidop angas nga katawa. Pakman pa ni tatang mo na tsamba am tay babae nga gold digger. Pati aso yak nan. Ha. Sakit chan kun ngantoy ibaloy mo ichan. Ngantoy ibadoy mo ichan. Madlaw mo't lang ha. Ipatukar mo gaso ta gold digger. Kinji iyay watching here chinambaan moy. Naputay. Sir. Pakitukar man Jesus ti silaw ti biyag. Salamat. Ayan. Sir Lupin, next time, wag kang basta-basta magtiwala sa isang babae. Kasi hindi mo alam kung niluloko ka lang. At least, nalaman mong hindi ka pala niya mahal. Ingat Sir Lupin. Sana madala ka na family avocado lab. Pinarigat na ka dyan avocado lab. Pinagsisinamtex mo. Hi to Mr. Rosendo Salvacio and his wife, Mrs. Deborah Salvacio from Triple M. Yun, adapay dito eh. Florenda Kimpaoy, sana all may aso. Yung malinis. Good night, kaharana. Kunsat si Kambungat, ha, aginoogip mo, say, ag siya, pinsuan in knockout. Lolit ating bye-bye, good night, kaharana. Wilfredo Aquino, ay sayang, baka ko nanamot nga bayad na iso, so nga inala na. Alexa, di bali, happy ending. Didramam ka ni Mr. Lonely. Surayda Kalumende yang good pahada nagwa pa malabim John tanamin ni Andy malabhan. Jinis kay dumin nga hamanong grabe ka mat agayat to the point nga agul-ulbud kan kinitatang mo gapo lang iti babae. Excuse me po. Talaga nagatalja karabuko ko. Gusto nga akong control lang katawa eh. To the point, mga agulbud kang kinitatang mo, gapo lang iti babae. Nga, I'm happy for you. Manong naragsak ti love life mo. Ayan. Kansat si Kambungat, hatan amuho ta si Mamba ni 300 kilos. Ay na wow. Mayat sa may drama, sir. Meron na yan. Talagang idadrama natin yan. Palalo nga talaga uray ta iti Tagalog. Apay agpakita pay tulong mon king kuana uray ta inalameti. Sorry Lin Mitwa, hello ken ka. Uy da barbaro ni sorry Lin Mitwa. Uy kada giti pa yung nag-subscribe kanyak, please naman mag-subscribe kayo. Palike mo tanjay pa-press mo tanjay like button. 4 lang nag-likes. Sabi nyo nagustuhan nyo yung istorya, ba't di kayo nag-like? Pa-subscribe and pa-share na rin. Yan. Ayo. Uston. Awanin, hanin nga maiba sa amin. Madipi man jay katawa am ti tao. Di okit di bagbagaan. Nungay maaramid ti anak mo wenno kapartidos mo hampi man amo ti pasamak madipi man. Hindi makakatawaan nga uyawan dahin niya. Makakatawa da lang ka po yung istorya, di ba? Oray siya kagkatawa akmet. So kaya't mga sawan siya pang ibagbagam. Nakakatawa nga rod. Umang kumot nga uyawan. Makakatawa ka lang yung istorya na. Sorry, angarad, sorry. Oray met ti anak ko, ano ka na? Asa nga 10 taon, pero may katawan na nga dumdum. Nawatan na.
Kaya kagat katawa dagunget. Kagat katawa dagunget. Ano malakat katawan. Agbalin nga adal kada kami nga kabataan dayta. Tano adda kaminto iti kasta nga sitwasyon. Amuminto ha. Di bali mayati inding mo letter sender ko na yon. Dagdeng gayam nga ko kabataan. Ayos dayta. Tatno mo yun to matin mo. Ayaw, umbo din nginginitan dya paras ng lupin na mayat dya drama. Ala, yan. Ang kami agkatawan, sorry. Maungtan tayo. Abang ako na naman. Hello, manong, kablawak man, Tiwakat family, Ensyo family, Ugnase family, mayat Arabii. Request dya kantang napauluan iti Another Life. Thank you ken ka pagayam lupin. Kaya timakonak paset ti biag ti panagkamali. Nga. No maminsan sa tay lama amiris sa nagkamali tayo, no singiren na tayon ti bunga ti kamali tayo. Sabagay, nagayat ka laang iti kastaunay niya. Ngam iti wrong person. So, ti kapatgan, adal ken kadayta, akamali. Asaan ton maulit pa'y. Ken adal met, kadagiti dumdumngeg. Nakapidot. Iti punto na daytoy nga istoryam niya pagayam lupen. So, thank you so much. Awan oras kon. Thank you met kada kay amin na nakipasat iti daytoy programa niya. Salamat pagayam lupen. Ta pinaragsak mo daytoy Arabii. Ket padaanam ti pannakaidraman to daytoy apakasaritaam. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Kaya nalak matin dito agundaway amang kablaw ken kalupin niya. Iti kabarbaro love life mo. Nga ora inistoryam dito apakasaritaam ken kuana. Ket kinatawaan na ka lang. Ket naawatan na niya. So, sige. Yorno nga ma. Ti pagkasaryo kini Madam Maestra. Tawi sindak to. Umayak. Huwag mo lang isambati Sabado kung Domingo, adak dito. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Bueno, papagaya, mawan nga rodan ti oras tayo. Ket babaen dito asunata, ikaw ang dahilan. Hintay nga rodan nagsisina iti tangatang iti programa tayo harana. Into no may man na Sabado kan Domingo isumot lang nga oras kan istasyon na hintay tumanen nagkakadwa. Sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko, ng aking Agyaman kami iting kay panakipaset iti daytoy a programa panagdengeg kadag iti radyo ken syempre iti panag monitoryo baba niti YouTube channel tayo. inumag. Kaya tiyaw awis ko. Tiin kay kumamat pa nag-subscribe niya. Kaya kitisan pa yan nag-subscribe. Kaya na palike and share mo na yan. Dahil ito video tayo. Araw at gabi, ikaw ang dahilan. Into no may man na Sabado kan Domingo isumat lang nga oras kan stasyon hintay ito man na nagkakadwa. Inulit ko sa lang. Naisip Nakadwa tayo iti engineering department iti master control. Kadwa tayo ni sir.
Rafi the Wolverine Ignacio. ang dahilan. Ije Bukal Transmitter side nakadwa tayo mati ni Sir Dick Dangpas. Dito'y booth kadwa ni Eric. Ito'y pagami manong June John Aributazo Pumakadan. Nagyam-yaman kan mangibat-bati tinimbag. Kan nagasat nga oras kan rabii kada kay amin. Mahal